Eniola Bolaji be the first medal for Nigeria for the Paris Olympic wey dey go on for this 2024. Eniola Bolaji na im the first winner the medal for the whole of the Olympic. Na im dem come clap hand for am. Im go, e even post, e say, "Yes, I make this one," because I hear say for the last week, Nigeria go hopeless, come hopeless, wey make people dey say, "What type of this is that? How dare you go come not come bring things like for Bola?" Before I say Bola Tinubu, Eniola Bolaji don make us proud as im don win this one. Abi how una see am for Paris yonder there, as you take grab the medal? It's a shameful thing. I use this wrong way. It's a shameful thing that This one wey we No, for the one wey pass or no win. Okay. It's a shameful thing that we are falling below expectation when it comes to matters. Before we are the top in 1994. Do you know Nigeria was the sixth ranked footballing country in the world? In 1994, we were ranked the sixth, that is the highest any African country has attained in the history of football and sports. Our football, our sport was given much attention. It was more competent people were taken for competitions. People were serving, playing for the country, serving for the country. Most of our Olympic medalists in other countries, they are Nigerians. Yeah. Many of them are, they sprint for, some sprint for Britain. Poor management. So I could remember, is it 2018 Olympic in Beijing? 2008 Olympic in Beijing. Some of our athletes were complaining of poor facility. They don't get adequate, good materials to train. Some have to, they dey train, wash their kit. A country like Nigeria, our football team go play finish, go wash their jersey. When no be Jeun Jeun dey play, when no be Opebi Primary School, they come play. But because there was a point, a time, Mikel Obi said he was sponsor the Olympic. Say na him sponsor the team go. Then he still came out the other day and still said it. You understand? So now, how do you expect when for planning? You are going for Olympics. Other countries that are going for Olympics, they start to plan ahead. 6 months, 7 months. Nigeria na only 2 months or a month to go. And they come dey gather. You come say, you sabi maybe the money. You come look say, my brother, one of my brother dey run for that time we dey for village. He dey run, dey go, mo carry am. The competent people wey good for the thing, una no go carry them go. But thank God in Paralympics, so na for disabled people, we are managed to win something first. It's a good thing. The one wey dey healthy will not win, and the one wey dey Paralympic, well, It is what it is. Na good thing, sha. Say, at least we win something. Good. Well, medal no even go sef. We win medal. We never thought to win. We win something because I think the only thing for this country wey just, in fact, everybody for this state, this nation, as an African, as a Nigerian, we also on our own because they need to support. No, they need to support the industry. Go National Stadium for Surulere. Go, if you not be careful, you mash poop, mash it for ground. Because all the facility wey dey there, nothing. Nobody take care of am, nothing, nothing. Then, just the pain say time don too chop today. That's why many things dey my mouth on top.